Ва гьединанго нилъеда лъазе ккола, къурбаналъе хъулеб жоялъулъ чанго чи гӀахьаллъизе бегьулевлъиги, варани гьеб бугунани яги гӀака гьеб бугунани. Анкьго чи вараниялъулъги гӀакдалъги жал гӀахьаллъизе бегьулел рукӀи. Ал-Имаму ШафигӀияс ва гьединанго ал-Имаму АхӀмадица абулелдасан ккола, мутӀлакъаб куцалъ гӀахьаллъизе бегьулила, гьел гӀахьаллъулел гӀадамазул гӀахьаллъи батӀа-батӀияб бугониги кин, анкьгоясе къурбаналъе хъулеб жо гӀака бугониги варани бугониги бегьулеб махалъ, анкьгоясе щугояв вукӀине бегьулила гъува къурбаналъе жодор къасд-ният бугев, кӀигояв вукӀине бегьулила гъува гьуркьув, ай къурбаналъе хъвезе къасд гьечӀев, жодоего рукъалъе гьан къасд бугев. ШартӀ гьечӀо анкьавго чи къурбаналъе хъвеялъул нияталда вукӀиз. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда ва гьединанго ал-Имаму АхӀмадил мазгьабалда. Ал-Имаму Маликица абулелдасан ккола, гӀахьаллъи абураб жо бегьуларила. Гьеб ккола цо варани цо чияс хъвезе кколин абула ал-Имаму Маликица. Абу ХӀанифа имамас абулелдасан ккола, рахъ цо бугунани, ай жигьад рахъха, гьеб ккола Аллагьасде гӀагарлъи, бегьулила. Мисалалъе босани, цояс къурбаналъе хъулеб бу, цояс хӀежалда тӀаде гӀакӀа ккун гӀакӀаялъеха гӀахьаллъулев, цояв къираналдалъун яги таматтугӀалдалъун хӀеж бухьун гӀахьаллъулев, киназулго гьабулеб гӀамал ккола Аллагь разилъи, Аллагьасде гӀагарлъи. Гьедин бугунани бегьулин абула Абу ХӀанифа имамас. Амма цоясул бугунани къурбаналъе хъве мурад, цоясул бугунани гьан мурад, цоясе бугунани цинги гьудуласе, цинги жинца, цинги подарок, сайгъат гьаби, гьеце цугидаб куцалъ, батӀа-батӀияб куцалъ гьеб махалъ бегьуларин абула Абу ХӀанифа имамас, ШафигӀи мазгьабалъ гьеб хал гьабуларо, батӀа-батӀияб рахъ бугониги гьелъул хал гьечӀо, гьанае гӀахьаллъарав вукӀа, къурбаналъе гӀахьаллъарав вукӀа, батӀалъи хал гьабуларо нилъер мазгьабалда.